35 тоннӕйы бынатӕй сынкъуысын кӕнын. Габысаты Альбертыл цӕуы фӕндзай иу азы, йӕ уӕз у 90 килограмм, афтӕмӕй йӕ фӕдыл фондз метрмӕ аласта дыууӕ зынгхуыссынгӕнӕн автоцистернӕ. Уыцы рекорд къухы бафтыд ӕнӕнхъӕлӕджы цауты управленийы ӕххуысӕй. Ай у дыккаг ӕнтыст. Ӕрӕджы ма Альберты тыхагур йӕ фӕдыл аласта дыууын тоннӕйы уӕз чи кӕны, ахӕм трамвай. Дунеон рекордтӕ дӕр фӕнысан кодта Альберт рахӕцыд 70 тоннӕйы. Уӕззӕуттӕ исӕн краныл бантыстын 145 тоннӕйы уӕзӕн поезд сӕнкъуысын кӕнын ӕмӕ суанг дӕндӕгтӕй 70 тоннӕйы тепловоз раласын. Ирыстойнаг богалӕн ис хи программӕмӕ гӕсгӕ арӕзт тренировкӕтӕ. Программа, так скажем, она непростая такая. Ну, больше всего там нагрузка идет на связки, на суставы и на сосуды. Ну, почему бы нет? Это новое направление, кстати, в нашей республике. Хочется открыть свою школу силового экстрима. Хочется открыть тоже федерацию силового экстрима. Не знаю, будем вопросы эти решать по мере, как, скажем так, поступления. Ну, если получится, хорошо, потому что у нас много очень крепких ребят.